Lit jim hearre! Sis it mar. We wienen mei Sis It Mar op de Fryske Trekkerdagen yn Earnewâld. En we stelden de minsken dizze fraach. Wannear hienen jo je wol achter de simmerbril ferskûlje wollen? Toen ik in dânsje wie mei twa gleskes bier yn de hân en toen ik gigantysk op myn plaat gong. Toen ik wer stean gong hie ik it bier noch yn de hannen, mar de kop fol bloed. En toen hie ik my wol achter in sinnebril ferskûlje wold. Meestal met een domme opmerking. Maar ik, dan word ik ook rood. Dus hoef ik me niet achter een zonnebril te verschuilen. Want dan zie je aan mijn huid dan wel dat ik me schaam. Ik fiel my hast Piet Paulusma, mar dat denk foar. Toen wij verkering kregen, toen hadden wij 's avonds een feestje bij collega's van mij op de kamer. En daar stonden rotanstoeltjes. In één stoeltje lag een kussentje en het de andere niet. Juist. Toen zeiden we, hij moet aan die kant zitten en ik aan deze kant. Dus ik moet dat kussentje hebben. Wat zal ik dan van zeggen, joh? En toen kwam die binnen, toen zeiden we van, nou, ga maar lekker zitten. Gaat hij in het stoeltje zitten met dat kussentje erin. Dus ik had een kort rokje aan toen en al mijn striemen in mijn billen. Ja, ik een stomme opmerking maken hier naar iemand wat ik toch van ach, dat hier is eigenlijk net zo zitten moeten en dat hij ik wel wat minder raar kent. Dan heb ik nog wel eens het idee van hier ik nou maar even door die groenzak of ik me maar achter die mooie bril verschuilen. Simmer yn Fryslân.